عن أبي هريرة رضي الله عنه. Acu d-yenna, yerwa-d ḥadit-agi f Nnbi صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما, wagi d ḥadit n Imam Muslim. سهل الله به طريقا إلى الجنة. Ad s-isehhel Ṛebbi abrid ɣer lǧennet. Mbeɛd ikemmel: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم. Ma qqimen yemdanen deg uxxam n Ṛebbi subḥanu, di lǧameɛ s leǧwameɛ, ad qqaren awal-is Lqur'an Lkarim, u dagi nnan-d lɛulama حتى سنة النبي صلى الله عليه وسلم لأنها وحي. Ma d ssunna d lweḥy n Sidi Ṛebbi, عن طريق النبي صلى الله عليه وسلم. D acu d nnataij? Tamezwarut, inna-yak: حفتهم الملائكة. Lmalayka ad d-dewrent i lḥelqa-nni, ugad-nni, am tura ijɛel Ṛebbi s-isen, ncallah, lmalayka ad dewrent-aneɣ-d, ncallah, kamel. ونزلت عليهم السكينة, yettak-asen-d Ṛebbi ssakina, ṭṭuma'nina, rraḥa n lbal, lehna n wul, ay atmaten, yettak-itt-id Ṛebbi i lɛebd mi ara iɣer awal Ṛebbi neɣ d sunnat Nnbi صلى الله عليه وسلم s nniya lxaliṣa. Tis tlata, وغشيتهم الرحمة, atnay di ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. La protection totale, di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, madam deg umkan-nni i llan. Taneggarut tis ṛebɛa, tagi d tis tlata i d-nniɣ, tis ṛebɛa, وذكرهم الله فيمن عنده. Am akken qqar awal n Ṛebbi d wawal n Nnbi صلى الله عليه وسلم, nebder-it-id, Ṛebbi ad ɣ-d-yebder di lemqam ɛlayen, di lɛerc-ines Ṛṛeḥman. وذكرهم الله فيمن عنده. Nekkni ad nefṛeḥ ma yedker-aɣ-d yiwen s lxir, d amdan am nekkni, amek ma d Ṛebbi subḥanu ara ɣ-d-ibedren di lxir, ncallah.